Derma-Cream. Ekosi eye nataka konyeresera buya nario abanto bara understand. Bono iga abamura nabo bamaete gokora egasi eyio kobua onde bwensi. Omanyete buna ebinto buna pampering eye ya okogingera, bono iga abanto bamechete ororo, na abanto abamura. Naende nabo bamaete egasi eye mono. Komina gokora beauty, nonye ekero ogweta iga etown eye yaito ya Bosongo iga iga, ase naro chistreet chiria ase beauty egokorerwa ase okogenda osibigwe amagoro buya orosigwe ebiara biago, Abamura boka abange nabwo okonyora, naende okonyora abamura babwate omokia. Abanto mbare okonyora bairuete egasi eye ba understandeti ega ba understandiri egasi eye buya ya beauty. Abamura abange baisogeti kabisa. Abamura nabwo bamaete komina threads, eye mwanyora naende bono iga chire on fashion, abamura abange nabwo bamaete naende ekero okogenda nonye na okominwa, Okonyara goteba ng'a natiga omomura akore ki? Arose Arosie. because ebakorosia no ne chinguru chiabo chionsi na omoyo obo bwensi. Ekosi eye iga ndanyore na abamura kwansa ebamaete konyakora buya goetania ase goetania abasubati. Inche abasubati ase eng'encho gose na obworo buna bono eblow dry, omonto nabo omwana okoenda omomura akorosia kabisa okomenya eblow dry ya abamura nero nkoenda. Ase eng'encho eblow dry nebwate netagete chinguru chinyinge. Kwanyora omosubati agochia gotema gosunyora etuki saa zingine yamosinya. Lakini egento ekiya ngekwete naki bonsi nao bare, naende abamura nabwo tobwate abange naende bakorete omokia. Nonya na ekosi eria ende nateba catering and accommodation, eria abamura naende nabwo ndoche bakare goesogia mono. Gose ekero tore gotangasa rero abaiseke timaeti naki bakare koirana gochia magega, abamura nigo bakare gosoka ne chinguru, naende nigo bagokora egasi yabo perfect, nigo korwa agoetoma. Ee, naende twabasabire naki abamura abwo tiga abache ase obonge, ekiagera mbabwate special advantage ekero achire gokora ekosi Igo eye.